Halo guys. Pernahkah kalian baru pindah ke sebuah rumah baru tapi sudah mengalami hal-hal aneh yang tidak masuk akal? Seperti melihat atau mendengar sesuatu yang di luar nalar manusia. Kalau pernah, mari kita coba simak video menakutkan berikut ini. Jadi, pada tahun 2011 lalu, satu keluarga besar di Amerika Serikat mencoba menempati rumah baru mereka. Awal-awalnya aman-aman saja, namun beberapa hari kemudian aktivitas aneh mulai banyak terjadi di rumah tersebut. Mereka sering mendengar suara-suara dari loteng seperti suara gedoran dan suara benda-benda digeser oleh seseorang. Namun saat diperiksa tidak ada seorang pun di dalamnya. Keesokannya mereka merekam suara pintu menuju loteng yang digedor-gedor dengan kuat. Halo? Dan seperti ada seseorang di sebalik pintu yang ingin masuk. Tapi saat pintu dibuka dengan cepat, tidak ada siapapun di pintu tersebut. Kejadian tersebut sukses mengejutkan dunia maya. Ada sebagian yang percaya dan ada pula yang sebagian tidak. Kalau menurut kalian gimana guys? Kirim komentar kalian di bawah ini ya.